Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp. Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint, welkom to Ekj ran. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un ekj hab met mie hia vondoag Anita. Welkom noch eemol to dit Program. Soo, wie haben värjet Mol diene Jeschicht aunjefongen, woo du von kjlienet Kjint enne Kolonie oppwossen best hia en Bolivien. Un woo du hia opp eemol diene Elren wellen ruttrakjen, woo jie ruttrocken, doa een schwoaret Läwen wia, diene Mame must Kuaken backen, om daut jie äwaläwen kunnen. Un irjentwanea trock jie wada trigj no de Kolonie, oba du kjemst krakjt bie daut Poat, wua jie ruttrakjen wellen un fresch ruttrakjen wellen. Soo, daut es wua wie vondoag woaren wieda moaken. Soo, Anita, vetal, woo wia daut ruttrakjen, woo wia daut, aus jie rutfuaren, wua trock jie han un woo wia daut aula? Wie trocken doa mol no Pailón. Un daut wia nu de, daut wieren en Werkjlichkjeit sea deselwje Menschen, waut en San Julián uk aul een bät toop kjeemen, de Dietsche. Dee wieren nu äwa däm opp Pailón jekomen. Soo, de Kjoakj, waut doa wia, de dietsche Kjoakj, daut wieren sea deselwje Menschen, veleicht noch een bät mea bloos, nä? Soo, wie deeden doa uk ne Kjoakj foaren von Aunfank aun un daut jinkj sea scheen. Un daut es werkjlich daut Dinkj, waut ons dan, woo kaun ekj sajen, daut waut ons dan muak vejäten von daut Schlajchte, daut et soo sea schlajcht jinkj. Soo, wie hauden uk von Aunfank aun ne Kjoakj un Sindachschool jinkj emma soo sea scheen. Un daut wia dan, wua ons frescha Aunfank wia. Daut wia, wie sagen, funk bloos mau aun, automaticamente funk et aun scheen to gonen, wäajens de Kjoakj. Un nich daut gaunz ieeschte Joa sent wie nich no School jegonen, oba Arlie Petersch, dee haud aun de School aunjefongen, daut Joa ea waut wie bat doa kjeemen. Un soo daut näakjste Joa sent wie dan no School, aunjefongen no School to gonen. Un ekj haud dan miene gaunze Schooljoaren aula, buta daut latste, waut ekj dan Chihuahua haud, haud ekj dan aule Schooljoaren, sie ekj dan no School jegonen. Soo, dise Dinja, dee muaken ons dan mea aunfangen, soo Sachen, soo tus feelen un waut ons dan muaken vejäten. Un soo, jo, daut es waut ons dan, waut scheen jinkj. Daut eensje waut dan scheen jinkj, doa ut de Kolonie buten, soo doa aun de Ranch doa. Aha. Soo, woo hast du Jesus doa kjanen jelieet, ooda woo wia daut gaunze, du sätst, jie wieren to Kjoakj, vetalden de Sindachschoollierasch die von Jesus, ooda woo lieeden see Jesus kjanen? Jo, de Sindachschoolliera, daut jinkj sea scheen, saj ekj, wiels daut wia aules soo nie un wie worden aun daut wie kunnen jewesse Jebäd, waut wie äwa nich jelieet hauden. Un jo, soo doa wort dan frie jebät, soo aus wie nu uk, daut es normal, kjennen bäden, soo aus Gott räden, daut es Persoonen. Un Jeschichten, biblische Jeschichten, un jo, ekj weet dan noch, eemol dan no dän, waut Sindachschool aun derch wia, dan wort doa dan soone Enlodunk jemoakt von Jesus aunnämen. Ekj haud nich sea to hoolen jehaut, waut daut krakjt werkjlich meent, oba ekj, wia dan, wia uk mea dan dän Liera to sajen, daut hee säd, bloos wie kunnen dan trigj bliewen, ooda Haunt opphäwen, ekj weet nich, wan dee aula rutjinjen. Soo, daut es waut dan passieren, daut ekj, wia uk mea dan to froagen, aus mie een bät kloara moaken, waut daut meent, deed. Un soo, daut es woo ekj hab Jesus aunjenomen. Von dan aun. Ekj wia dan, ekj wia 9 Joa. Wia ekj dan. Soo, waut feeldst du en dien Hoat, aus du daut, 11. 11 Joa, okay. 11 Joa. Waut feeldst du en dien Hoat, aus du met am toop jebät hast, met dän Liera? Sea fein. Ekj weet daut nu, wan ekj daut räkjen, daut wia een frescha Aunfank un daut muak mie bloos mea un daut wie bloos mea en de Kjoakj wieren, bloos väl bestendja sennen, un wie kunnen ons Sindachschool nie nich fälen, onbedinjt fa nuscht. Wie wudden doa soo wada trigjkomen, soo daut wia daut, wiels ekj haud Jesus em Hoat un daut jinkj bloos scheen. Oba wan ekj dan een kjlien bät denkjen doo, waut daut Läwen äwens wia, dan, wie jinjen sea schwoare Tieden derch, oba daut ekj haud Jesus aunjenomen, daut muak daut, nä, daut no Kjoakj foaren, daut wia nuscht aum Tischen fa nuscht. Woo wia jun Famieljeläwen dan wieda en Pailón, ooda woo jinkj dien Läwen wieda? Daut jinkj sea bosich, sea haustich, soo schwind daut wie bie Pailón wonden, dan hab wie een kjlienet Stekj jewont, dan jinkj daut wada, soo aus wie daut dan kjanen von San Julián, aus wie uk ut de Kolonie rutjetrocken wieren, no aundre Ranch. Uk wada met daut Kuakenjebak, daut jinkj wada wieda. Un wan ekj nu, soo ekj saj, wan miene Mam daut dan mol jewist haud, waut daut von Aunfank wia, daut Kuakenjebak, dan wudd see veleicht nie aunjefongen haben. Wiels ekj weet, ekj hab sea väl met miene Mam Klock 4 doano oppjestonen un foaken uk, bloos miene Mam jeseenen, wan de Licht enne Kjäakj wia, daut wia wada eens miene Mam deed Kuaken backen. Wiels wie äwaläwden met daut. Un daut wia dan soo sea tiedich, wiels de Zuch, wie deeden dan sea väl en Zuch. Von Pailón, dee foat de Zuch dan verbie. Un ekj deed met miene Breeda toop vekjeepen de ieeschte Tiet. Un de Zuch, dee kjeem haulf 7, bie Klock 7, fua dee bie Pailón, hilt dan stell. Soo, wie deeden dan, wan wie Pailón uk aul noch soo väl vekoft hauden, un een Zuch, soo, wäa een Zuch kjant, de ieeschte poa Koaren, daut sent dan best soone Menschen, wie sent emma rikje Menschen, un de latste, dee wieren dan soone normale. Soo, een Zuch, wan wie de ieeschte poa Koaren doa leenden, dan kunn wie onse Kuaken direkt kjeepen. Soo, wan, dan deed miene Mam dan soo, daut see de Kuaken wudd weens to Klock 6 aul foadich haben. Daut wie dan kunnen met de Kuaken dan opp een Zuch bonen un luaren, bat de Zuch kjeem, un dan wia wie nenn, dan wua wie bat eene aundre Ranch met foaren. Soo väl bat doa, wua wie dan vekjeepen deeden. Wan daut dan soo bosich jinkj, dan kunn wie en Pailas, aul de Bredde, aul rut, wan doa hilt dee uk stell. Wan daut dan soone kjliene Ranches wieren, doa hilt de Zuch nich stell, must wie ooda bat Pailas, ooda bat Cotoca. Soo, daut es waut wie dan sea väl haben. Een Zuch, un doa wieren wie soo tiedich. Oba ekj weet noch woo väl, un mie daut bettalich jejaumad haft äwa miene Mam, wan daut soo tiedich enne Nacht wia. De Kuaken aula reed haben soo tiedich. Oba wie haben sea Pailón, dan de Zuch emma de utvekoft un sea väl uk vekoft. Doa saj ekj dan, sea, west diera, dan hab jie daut bäta, wie hauden dan bät mea Jelt. Un wan nich, dan, wan wie dan nich kunnen aul, es uk soo passieet, wie nich, lang nich aule kunnen vekjeepen, dan must wie dan doa bie de Ranch, wua wie dan rauf deeden. Doa must wie dan no rom gonen, soo lang bat wie dan vekoft hauden. Eensjemol, wan et dan soo lot wort, dan kjeemen wie bloos no Hus. Dan sent doa Doag jewast, daut wie dan lot zeowes sent no Hus jekomen un wie haben onse Dinja noch voll un woo daut dan jinkj, daut onse Kuaken voll un wie deeden je oba ons Läwen moaken, soo daut soo. Daut sent Dinja, waut wie dan, waut mie denkjen von Pailón wieren. Woo wia dee, hab jie dan emma bloos en Pailón jewont, ooda sent jie uk omjetrocken? Jo, wie sent sea väl aun de Ranchen omjetrocken, wiels eent, wiels Pachtjelt, dan wort ons jesajcht, jie motten doa rut, wiels wort nich jetolt. Oba eensjemol uk bloos, wiels wort jestolen veleicht, ekj weet, eensjemol, aus jestolen wort, dan deed wie doa wiels, oba sea väl, sea väl omjetrocken. Oba de latste, aus wie dan schon een poa Joa en Pailón jewont hauden, dan hab wie 3 Joa hia soo bie dän Transcon jewont. Doa hab wie dan 3, 4 Joa jewont. Daut wia dan bloos, wiels doa kunn wie dan wonen onen Pacht tolen, daut wia dan bloos een bät aus een oppaussen. Daut gaunze Hoff doa unjahoolen, soo daut es wua wie dan jewont haben. Un wie hauden nich foadich. Soo, wie wonden dan soo ut Pailón rut un dan musten wie emma opp Jeläajenheit. Jo, wia Tiet, wie wieren mea soo daut daut wia opp aule opp Jeläajenheit. Wie hauden Micros, dan es wie soo daut. Soo, wan daut dan, wan wie dan met kunnen, wan daut dan Jeläajenheit wia, daut de Micros kjeemen ooda Taxis, dan kunnen wie no Kjoakj, wan wie nich. Eensjemol wia daut bloos, wie hauden doa waut eene haulwe Stund lota aul jeluat un dee kjeemen bloos nich soo. Soo, wie kunnen dan bloos nich metfoaren, dan bleewen wie tus. Oba daut es wua wie haben dan 3 Joa jewont. Waut, jinjst du doa wiels wieda to School, ooda waut bediet School fa die en dien Läwen? Jo, School jinkj sea scheen. Aus ekj säd, mie jinkj sea scheen no School gonen. Un ekj wia emma soo, ekj wia emma en Kompetenz met aundre. Un ekj deed mie sea aunstrenjen. Oba daut wia uk dan von hia soo krakjt, wua wie no School gonen musten. Un miene Mam haft dan uk noch mea Joa, daut haft dan de School rein jemoakt, wiels toom daut Schooljoa betolen. Wua wie dan de Tiet musten tolen. Soo Joaren, oba daut wia uk krakjt soo. Opp Jeläajenheit hab wie doa fa Stunden jeluat, dan hab wie dan ieescht mol gaunz, gaunz, ekj deed dan bloos emma soo fa miene Mam, oba wan Stunden jeluat, dan kjeemen wie bat Pailón aun, dan lang gaunz mea jeluat, dan wort doa noch School rein jemoakt, un daut wie aula bloos nich toom een Cent jewant, daut wie bloos toom onse School betolen. Un wie haben uk werkjlich nich von kjlien aun, ekj perseenlich, wan wie dan een bät jrata wieren, hab ekj nich mien Voda siene Unjastettunk jehaut en de School gonen, wiels. Un wie kunnen daut uk vestonen, wiels doa wia nich Jelt un dan worden wie jrata un dan fungen wie aun to schaufen, methalpen, nich soo daut. Soo daut es waut wie dan äwaläwden en de School. De School wia dan en Pailón to dee Tiet. Met Help von wäm kunn wie, mien Pa dan een bät een jrata Hus buen. Daut wia dan uk, daut wia noch mau bloos met Daken to moaken, de Däaren un de Fenstren, oba daut es wua wie dan auntrakjen deeden. Von Pailón dan doa en Villanueva dan. Soo doa jinkj daut dan wieda met eene School un aus ekj aul säd, mien elsta Brooda, dee wia dan äwa däm aul 16, ekj jleew 15, 16 Joa, soo, hee jinkj ut de School rut. Am jinkj daut uk sea scheen no School gonen. Un jinkj ut de School rut, wiels hee dan halpen schaufen, toom dan bät halpen. Un doa en Villanueva Tiet, doa daut dan, doa daut ons Läwen dan bät, daut wia dan aundasch, wiels dan mien Brooda een bät halpen deed toom tolen. Un mien Pa, dee schauft uk, bloos daut rieekjt dan nich too. Un soo, Doa hieed wie dan opp met Kuaken backen. Doa hieed miene Mam dan opp met Kuaken backen. Un de School, ekj weet nich wäa, doa wia dan väl Methalp, ekj weet nich wäm ekj wudd kjennen bedanken, oba ekj well mie bedanken fa de Menschen. Doa wia dan, waut ons dan halpen deed met Schooltolen uk väl. Un uk äwens, daut wia dan, wie kjrieejen dan Methalp, soo. Un oba, daut ekj dan säd, mien Brooda jinkj dan de School ut un miene Sesta äwa däm uk. Miene Sesta wia dan ella aus ekj, see jinkj uk de School ut, uk wan toom utschaufen un see halpt dan uk toom Tus halpen. Oba ekj jinkj emma no School. Un ekj haud uk, oba nich Unjastettunk von mien Dad. Hee säd dan mol, ekj kunn nich, ekj wudd äwen nich kjennen miene Schooloabeit, dus wie hauden dan tareas väl, dee kunn ekj nich tus doonen aun äwa Dach, wiels hee wia dan soo miene Mama halpen. Un ekj deed uk emma soo sea proowen. Un Nomeddach wudd ekj dan aul miene Mama halpen, oba ekj wull no School gonen. Ekj haud mie daut dan äwa jesajcht, ekj wull no School, ekj wull miene School derchmoaken. Soo daut wia miene Schooljoaren, wua ekj jinkj no School, oba kjeenmol kunn ekj miene tareas doonen. Un Nomeddach, ekj deed dan emma soo owes, oba daut ekj dan kunn. Oba proowd daut dan to doonen. Soo, ekj hia, Anita, du jleichst sea School. En dien Läwen, daut wia ene School, un du gaufst aules om daut du kust doa sennen. Sindachschool, ooda aus et ene School wia, du wust lieren, du wust mea weeten. Un ekj sie beendruckt, woo een Wellen du haudst. Waut passieed noch enne School? Woo, lieedst du noch wäm Besondren doa kjanen, ooda waut passieed? Jo, 2009 wia daut dan, ekj lieed een sea besondra Liera kjanen. Liera. Okay, du lieedst een sea besondren Liera kjanen. Jo. Ekj doo daut ieeschte Mol dise Jeschicht vetalen un ekj jleew, mearere Menschen, dee woaren veleicht nu eene aundre Sied kjanen aus waut sikj emma romjerät woaren. Ekj well de gaunze Woarheit bliewen. Daut es dan de Jeschicht dan wia. Okay, soo, ekj woa die nu eemol bräakjen, Anita. Onse Tiet es vondoag to Enj. Soo, wäa emma dise Jeschicht well wieda hieren, dee mott daut näakjste Mol aunmoaken fa daut näakjste Program. Daut es eene sea interessaunte Jeschicht, woo du een Liera kjanen jelieet hast. Un ekj jleew, eenje kjennen sikj uk mea väastalen. Oba ea wie dit Program gaunz to Enj moaken, kaust du veleicht to Jugendliche räden, un waut ondankboa sent, daut see veleicht motten no de School gonen? Kaust du soone Jugendliche veleicht waut sajen, dän Moot wenschen, daut daut nich vejäfs es, daut see no de School gonen? Ekj wudd bloos de Elren von dee, waut dee motten bloos noch wieda noschiewen, aus dee motten. Wiels dee han nich aule, de Menschen, doa sent soone, waut doa wellen no School un waut nich kjennen. Soo, ekj bekjikj soone Menschen emma, waut doa motten, ekj proow dee dan Moot to moaken. Doa sent aundre, waut doa nich, waut doa wellen un waut nich kjennen. Soo, ekj wudd emma sajen, daut see vespälen nich, nä, soo aus ekj well wieda vetalen, de School, dee halpt eenem. Aulawäajen, irjentwua em Läwen. Wan daut nich krakjt, du denkjst eemol soo, Mathematik halpt mie nich, dit halpt mie nich, daut. Oba irjentwua en eene Tiet em Läwen, dee kjemt dan, soo daut es nich vejäfs. Un du motst bloos aunhoolen. Doa woat noch eene bätre Tiet komen. De Resultat von dit Bemotten kjemt noch. Okay. Sea välmol dankscheen, Anita, fa soo wiet. Un soo aus ekj aul jrod säd, daut wie woaren näakjstet Mol wieda gonen, wäa dise besondre Liera wia, waut sikj kjanen jelieet haft un woo dise Jeschicht sikj romjenomen haft. Ekj mucht die fa nu Gottes Säajen wenschen. Un wan die dit jeholpen haft, dit Program, dan deel dit bitte met aul diene Frind, aus du nu em YouTube best, ooda wan jie daut äwa Radio hieren, saj diene Frind daut von dit Program, om daut väle Menschen jesäajent sent. Ekj mucht die Gottes Säajen wenschen un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekjran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.